Welcome back to the channel. מיין נאמען איז Viggy, און איך מאך ערב שבת, ערב weekend videos. Mostly אויף אידיש. פאר מ'גייט anywhere, if you don't mind hitting the like button. געב א hit the like button. עס העלפט ארויס די channel. שבת שלום ומבורך, שלום ומבורך. זענען מיר דורך א גאנצע וואך. און יעצט קען מען אנהייבן the weekend. Class Shabbos. Whatever floats the boat. It has been a very interesting week. I must say. הייליגע מלאכים לשבת הבא זילבער, האלב ביי $71. קוקט אויס ווי זילבער פארט אראפ. Bitcoin, $61,000. 50% פון די high. ביסל 40, 52% פון די high, I would say. So yeah, Yankee T. מארגן Yankee, how you doing? Hello and welcome. How are you? ווי איז געווען דיין וואך? פארן אריינטשעקן. און נישט אוועקבעקן. Bitcoin 61,000. Still had to vote no. Okay. Listen, a vote is a vote. Thank you for the vote. Thank you for the like. איך טו די די voting זאך ווייל ס'איז אסתר געווען אדער וואס האט מיר געזאגט אז איך זאל מאכן די interactions, you know? א רגע, עס קוקט אויס ווי די screen האט געפראוזט. יא. There you go. SPY, all time high. מנוחה. וואס קוקט אויס ווי זאכן פאנגען אן אביסל צוריקצושלעפן. Gold 4400. נישט אזוי געפערליך פון די high, 56,000 דאלער down פון די high. Crude oil 92 dollars. קוק אן די spider. יעדע line איז א טאג. High 120 און יעצט האלט עס ביי 92. It gives a reminder, yes. אסאך מאל דארף מען just א reminder זאגסטו. Tesla 418. שבת שבת קודש, הייליגע שבת. So, איך רעד פון דעם אסאך, כמעט יעדע וואך, וועגן create ן די vibe, צו האבן א chilled. שבת/weekend. ס'איז נישט קיין חילוק ווי דו שטייסט, ווי דו האלטסט. The question איז פון ווי דו קומסט. דו קומסט פון א חסידישע ווארעמע background, גיב עס נישט אויף. Tap אריין צו עס. יא, ס'נעמט וואכן. און vibes don't work like ווייל דו האסט געגעבן א טו עפעס איינמאל אדער אפילו 10 מאל, גייט מען נישט create ן א vibe. You know what I'm saying? Vibes איז אזוי ווי מען בויט מיט bricks. ווי יעדע וואך לייגט מען א brick. נאר ווען מען גייט א קוק צוריק, זעט מען, wow, what a store, what a place. Sally. גוטן ערב שבת, גוטן ערב weekend. How you doing? How was your day? How was your week? די part. די עולם. אשר נתן ישראל bam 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 ba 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 bam. אוי ברוך השם אשר נתן מנוחי. אין די וואכן, by the way, וואו דו פילסט עס נישט, איז די וואך וואס you're putting up the most bricks. I'm just saying. Bam, bam, ba, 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 ba. נא, דו האסט א משפחה, דו האסט קינדער, און דו ווילסט זיי זאלן עס האבן, the vibe. און מען דארף נישט זיין א certain level, דו דארפסט נישט זיין א. וועגן דעם זאג איך, ס'איז נישט קיין חילוק ווי דו ביסט אויף דער וועלט. ווי ווייט דו ביסט אדער ווי נאנט דו ביסט. I'm just saying. You know what I mean? I'm doing all right. Hanging in, working on my משוגעת'ן, working on my מידות. Trying to figure out this week what does my good מידות bring me? Like, okay, somebody has good מידות. וכ. You know what I mean? ASML איז א company וואס מאכט chips. די איינציגסטע company ביז דערווייל וואס מאכט chips. Elon Musk זאגט, ער גייט בויען א factory וואו מען מאכט chips און ס'וועט זיין די competition, but דאס איז ווערט 1700 דאלאר א share. שבת. הייליגע שבת. שבת קודש, הייליגע שבת, שבת קודש. Waste Management. הייליגע שבת. Di-di-ra-ra-ra. Di-di-ra. Maybe it's that other benefit from the good מידות. Yeah. And you get another. But if somebody doesn't have that מידה, if somebody doesn't have, he doesn't feel a lack of not having it. You know what I'm saying? Just thoughts, just an ideas. Just see, running ideas through the mind is sometimes very good. דארף נישט קומען צו קיין conclusions. מען דארף נישט אפמאכן. אסאך מאל קען מען just האבן א conversation ווי מען רעדט פון ideas. און מען לייגט צו variables. אזוי ווי עס מען טוט מיט computers. מען גיט עס א story און נאכדעם קען מען צולייגן variables. Boss Nation. GGG מארגן, how you doing? So nice to see you. How are you? גוטן ערב שבת, גוטן ערב weekend. How was your week? איז עס געווען sleek אדער bleak? We don't feel the lack, but when they exist, it has such an impact. Yes, for others. For others. But the question is on the table, what does it do for the person that has this good מידה? You know? Question is if somebody is raised in a house where everybody lies and he doesn't see the effect of it, and now he lies, does it make a. He just doesn't know the impact? Could you say that? Or somebody that grows up in a house, ווי מ'זאגט ליגנט, and he saw the impact and he says, "I will change." Good, always learning. Yes, Boss Nation. It's always a learning curve. וועגן דעם פאר איך רינדעכיג, because it's a curve. Good מידות brings a person good vibes. Okay. The thing is with vibes, you can't really like say yes, no. It's vibes. Other people get the vibes. Not your wife. נישט דיין ווייב. Then it would be like a whole nother vibe. Reality has a way of showing people the value of good מידות and also the opposite. Yeah, let's hope so. I mean, in a just so world, it would. Di-di-da, da-da-da-da, ki gavu. Na ba ba ze da ba ba la do sho ya ba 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 ya kein ye tai. Did you just say you're building a Shabbos? Yes, you do have that. Maybe I'm just not looking with the right eyes. Honey, bring the pliers. Let's scoop him out. You can build things with vibes, even though vibes are not something you can see. Yeah, you can definitely work on vibes and enjoy. I do get that. But if somebody builds a vibe and then the vibe works against him, he might not enjoy the vibe. Nice to see. לאמיר מאכן קידוש אויף די גאנצע וועלט כבוד שבת גדול מכל מלאכתו. מידות produce these vibes. Okay. Like walking into a house. Oh. When the vibe yells, huh? You're saying that's much. לאמיר מאכן קידוש אויף די גאנצע וועלט כבוד שבת גדול מכל מלאכתו א ברכה פון מלכים זאל קומען אויף מיין געצעלט. שבת קודש הייליגע שבת. הייליגע שבת לעכטיגע שבת. They create reality? In some form, yes, I would say so. I mean, when people get triggered about things, it does create something in their brain that they don't like and they want to get away from it. So it is some form of vibe. Like, I hear you. You better say so. Otherwise, we're gonna bring out the Scary monster. ליבי, ליבי וסודי, ליבי, ליבי וסודי, ירמני, ירמני. Levi Falkovich. אל גיא ליבי, ליבי וסודי, ליבי, ליבי וסודי, ירמני, You didn't say kids these days. אל גיא Trust me, I know this is because I'm a doctor. We got a doctor in the house. We got a doc in the house. הייליגע ברידער, עס כאפט א ציטער פאר אזא ווארעמע תפילה. לאמיר זיך יעצט מדבק זיין צוזאמען אינעם בורא כל עולמים. אוי מאגע. Hey, vibe doctor. Es מחיים מייסים במאמורי וכן הגודויס שאין כמוהו המניח לימורים שבת קודש לכו נא ונעבוד ביראה ופחד ולא ידע לשמה 9:16. ס'איז 14 מינוט ביז די market open. Oh, דארף איך זאגן, אז דו ביסט דא. It's absolutely, positively, 100% not financial advice. So please be very careful. Markets affect אלעס וואס דו האסט. ווי דו האסט. שאין כמוהו דרידנה מאי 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 דרידנה איך מיין, אז פרייטאג קען זיין מער chilled ווי נישט מער, but the entrance to the weekend. מען דארף שוין אנהייבן פרייטאג אין דער פרי try ען אריינצוברענגען the vibe. But it is vibe advice. At your own risk, though. At your own risk. השם עוז לעמו יתן השם יברך את עמו בשלום. איך בין אויפגעסעט. דאס איז מאכן זיכער, אז זאכן זענען אויפגעסעט and we're Gucci. און זעמיר גוט. אוי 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 קאמאי ישמע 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 צעקותינו אוי דיה דלימו. ארויפצופירן די 8:30 candle. The 8:30 29,600. The 8:30 days is כמעט א 300 tick candle. Huh? Huh? מקדש מלך עיר מלוכה. Yeah, ס'איז שוין א פאר tries העכער 32 260. ווייסט מען? ער tryט ארויפצוגיין, צו bumpן. נישט עפנט אויף 930, ס'איז all time high. און פערטיג. מיר זענען ביי די all time high, חברה, so מיר discussן דא, ווען מען גייט אריין, פאר די market עפנט זיך. אין tradeן זיצט מען אסאך און מען ווארט. So דאס איז וואס איך טו יעצט. איך זיץ און איך ווארט. אבער איך וויל שפילן. Hold on a second. איך וויל שפילן. גוט אברומי שבת, שטראוס. גוט שבת. דאס איז די tradition, יעדע גוט Friday. שבת, גוט So far. שבת, גוט שבת. הייליגע שבת, זיסע שבת, גוט שבת, גוט שבת. לכו נרננה להשם. נוריו לציר ישני. באקומען די וואך א video, ווי the meaningful people זענען געגאנגען צו Monroe, צו געבן א גוטע spin אויף קרית יואל. איך האב געוואלט מאכן א review, 10 מינוט אין די review טראכט איך, איך פארשטיי נישט, איך מאך די review פאר מענטשן וואס וואוינען אין קרית יואל, וואס ווייסן אלעס. So איך האב עס abandoned. איך דארף עס מאכן אויף ענגליש. So, we'll see in the next few days. Like debunkן די, נאר פון די זאכן וואס איך ווייס. איך ווייס נישט אלעס, but enough. ווי זאגט מען? I know my speak. לא יבדיל לרוחו אשר נשבעתי באפי אם יבוא איך טרעף מיך אסאך מאל ווען איך מאך א review און נאכדעם פאנג איך אן אין די review, מיין קאפ זאגט מיר like, איך פארשטיי נישט. ביסט מסביר זאכן פאר מענטשן וואס ווייסן די אלע זאכן. So ס'איז נישט נאר reviewען, ס'איז I'm walking a thin line, people, yeah. אזוי ווי פאר סוכות האב איך reviewט עפעס וועגן סוכות און איך בין מסביר וועגן סוכות אויף אידיש און איך טראכט צו מיר, יעדער וואס רעדט אידיש ווייסט וועגן סוכות. There's nothing for me to review. דיי, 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 דיי. להשם כבוד שמו תהי מחויבוי לחצוי השתחוי להשם בהדרת קודש מלאו פניו כל הארץ אמרו בגוים השם מלך עבדי כהן תבל בל תמוט איי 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 ובנעמי ומיישורי. Something low. Low of day. מ'האלט 300, 360 points פאר נעכטן. 500 points off in the high. אשר בו יזירני כל הציור לפני השם כי יבוא כי יבוא לשפוט הארץ. איך ווארט מיר patiently. אז ס'זאל זיך עפענען. The markets. תבואי לבצדק וימים בימינותו. ווייסט דו, מענטשן, וואס ווערן געטריגערט פון אויב זיי האבן געהאט א rough upbringing, let's say, מיט אידישקייט and stuff like that. און ווען זיי הערן די ניגונים אדער anything like that, they jump away, right? They're like, "Oh." איך פארשטיי זיך, judge נישט, but איך זאג, you can enjoy those feelings, those vibes, without needing to אריינגיין צו יא, צו ניין, if you want it, if you enjoy it. Colorful shorts. Hello and welcome. Good ערב שבת, good ערב weekend. How you doing? על כל אלוהיקים. That's it בעסער? און by the way, איך וויל נישט judge'ן מענטשן, וואס האבן triggers און זאכן, ווייל איך אויך האב. און so, איך מאך עס נישט אוועק. איך זאג נישט, "Oh, עס איז נאר triggers." אדער איך פארשטיי דיר. איך פארשטיי, ווי דו שטייסט. איך פארשטיי, פון וואו דו קומסט. But why deny something? Meaning, אז דו ביסט אויפגעוואקסן דערמיט, איז עס אריין אין דיין mindset, אין דיין psyche, right? Like, אז דו ביסט נישט אויפגעוואקסן Hindu, גייסטו נישט פילן, whenever דו גייסט א Hindu temple, let's say, וויאזוי די חברה וואס איז אויפגעוואקסן אין Hinduism. So, דו ביסט אויפגעוואקסן מיט ווארעמקייט and stuff like that, און דו ווילסט דאס. כאילו צדקותו. ווען איך זאג, עס איז regardless צו אמת, נישט אמת, ווי ס'ליגט אין קאפ אדער ווי ס'איז אין factual. It's irrelevant. You know what I'm saying? Why not members only? Because of Sam Bam Wham. Sam Lebo, איינער פון די members, האט עס נישט ליב געהאט און מ'האט געמאכט א vote of the Friday days and מ'האט. זיי האבן געזאגט, אז מען זאל עס עפענען צו די public. So I was like, "Okay, public it is." Market איז אפן ביז א מינוט. So, דארף זיין א ביסל focused. Market איז אפן. יא. לפני המלך אשר Reverse. Rejection. Colorful shorts און short וואס צו מאכן געלט. יא. Clickety click, מאכן געלט. Try ען at least. Okay, איך האב ready די reversal און איך האב ready די 930. יא. What are you saying on the Lego scam? If you know, you know. Yes. איך גיי פארן עס ארויפברענגען. I didn't know that people מ'האלט מיט. א גרויסע company וואס האט געשפילט Big Dog, וואס איז connected to the Mormon Church, האט געמיינט, אז זיי גייען שפילן. 930. Hold on a second. So איך האב געמיינט אז איך האב געמיינט, hold on a second. 72. Come on, got off 72 at least. Do that solid for me, bro. ארויסגענומען. Rejection. עס האט זיך נישט געקליקט. So basically, focus on get some cash in the wallet. Yeah, okay, I'm done do focusing. Yeah. Hopes are closed. העכער. La, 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 la. ס'איז funny, ווייל זיי האבן געשפילט Big Dog אויף די גאנצע story וועגן די Legos. זיי זענען גרויסע corporate companies, זענען ווערט like $400 million. און זיי האבן נישט געוואוסט, אויף ווי זיי גייען אריין. זיי האבן געכאפט ביטערע מכות. ביטערע מכות האבן זיי געכאפט. נישט אראפגענומען ביי 1 hour. האב עס אראפגענומען. Just wanted to be on the safe side here. So, צוריק צו די Lego scandal. זיי האבן נישט געוואוסט who they're getting into. און ס'איז א typical lesson, by the way, מען קען זען, ווען איינער לעבט אין א community, און ער קען די police, און ער קען יעדעם איינעם, און זיי געבן פאר די church, יעדער וויל זיך אננעמען. און עס קומט אריין א Ben Schneider, און ער גיט א לייג אריין א, נו, א pin in the story, and it blows up, and now they're playing backwards. Crazy. When you start a little bit of status, stories and making a bunch of videos on other companies that I think it will be pretty good and pretty controversial. Why don't you start a little bit off status vlogging stories and making promotion videos for other companies? I don't know. איך דארף א ביסל מער creativity. I don't know. So, אויב איינער ווייסט נישט וועגן דער Lego story, וועל איך זאגן דא, ווייל Colorful Shorts האט עס ארויפגעברענגט. ס'איז געווען א חברהמאן, וואו זיין טאטע האט גע owned א גרויסע collection פון Lego. Legos איז נישט נאר פאר קינדער. Legos איז אפילו פאר adults. און ס'איז דא collective items. און ביי COVID times איז דער פרייז ארויפגעפארן crazy. ס'איז דא א company וואס הייסט Bricks and Fix. זיי זענען all over the United States. און זיי קויפן און פארקויפן Legos. ס'איז א franchise company און איך מיין זענען ווערט 3, $400 million. I believe so. Now, ס'איז געווען א מענטש וואס האט געברענגט זיין טאטע'ס collection צו פארקויפן. ס'איז דא א ווארט פאר דעם אין די store. ס'קומט און גייט מיט די ווארט, so איך געדענק נישט. Basically, דו גיבסט עס פאר די store, די store פארקויפט עס, און whenever זיי פארקויפן עס, שיקן זיי דיר א percentage. עפעס איז געשען אין יענע store מיט די owner, די, ווי הייסט ער, די corporate איז אריינגעקומען, זיי האבן צוגענומען די store, פארקויפט די store, צוגענומען די store, און זיי האבן denied די גאנצע collection פאר יענעם, דער וואס owned עס. און ס'איז דא videos פון די גאנצע story. ס'איז דא א YouTuber, וואס הייסט Ben Schneider. זיין channel איז, ווי הייסט זיין channel? Oh, איך האב פארגעסן די channel's נאמען. איין רגע. נישט Crazy Ben. Bricks and Minifigures. Oh, Minifigures. איך מיין Minifigs. Yeah. Thank you, Colorful Shorts. און זיי האבן געמיינט, די גרויסע company האט געמיינט, אז זיי deal ן דא מיט א קליינע חברה'מאן. און זיי האבן געזאגט אויפ'ן טעלעפאן, יא, ווילסט אונז sue ען? אונז האבן מער געלט און אונז האבן דיך אויסציען אין court and stuff like that. But די Ben, ער איז א אונטערגעשליפטער מענטש, און ער האט זיך געוואלט אננעמען פאר די family, און the story just grows, ווייל די cops זענען implicated אין עס, און it's going crazy. And now they're on damage control, די גרויסע company. So let's see וואס גייט געשען. Consignment deal, yes. Thank you. Hey. They owe money for corporate? דאס האב איך נישט געוואוסט, okay. Reckless Ben, yes. און Reckless Ben איז זייער גוט אין like אראפברענגען די מעשה, like וויאזוי ער ווייזט די מעשה אויף YouTube. Storytelling is very important. And it's just funny צו זען, ווייל יעצט אונז האבן געהאט למשל Tyler Oliver אריינקומען אין Monroe, Lakewood, און זיי רעדן פון די שומרים מיט די secret police, מיט די גאנצע די מינע ideas. און דא ווען דו זעסט אין ווי די Mormons זענען, זעסטו זיי זענען אויכעט connected, מיט אויכעט, מען נעמט care פון community קודם. דרידא יערליי קאסקאלא. שבת וקבלו לקראת שבת חורבנך. Did you see the podcast guy? It's going to carry us, John. Going to. איך האב עס אנגעהויבן review ען א ביסל. דו רעדסט פון די אידישע, like people, the meaningful people or something like that. איך האב עס אנגעהויבן review ען און איך האב געזען אז איך review עס פאר מענטשן וואס ווייסן פונקטליך וואס גייט דארט פאר. So האב איך גע stop ט מיט video, א beginning video, און איך האב decided אז איך דארף עס מאכן אויף ענגליש. So, ווייל דו ווייסט דאך ענגליש ביי מיר איז נישט number uno, so it's gonna have to be, דארף אריינלייגן די באק ציינער, איז דאס ע. אריינלייגן די dentures. שיש מעמק הבכא יפה עלייך. So מעמק הבכא יפה עלייך. Da na da da la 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 ya ya. יקדש מלך מלוכה. ומי. מתוך כפיך. וועגן דעם, די זאך מיט אינטערנעט, מיט YouTube videos, camera phones, the truth is going to start coming out. As a company ווי Bricks and Fix, minifigures, whatever, האט געקענט שפילן מיט די קליינע, זיי האבן געהאט גענוג געלט פאר lawyers, זיי האבן געהאט lawyers on rotation, on retainer. און יא, מ'וועט דיך ארויסזען, מ'וועט דיך נעמען אין court, אויסזאגן די פאר דאלאר, וואס דו האסט, יא, מיר געגאנגען המשיך הלאה. דאס וואס זיי האבן געטון פאר די owner פון די Lego set. Oh, la, la, ימין ושמאל תפרוצי. ואת השם Reversal. תעריצי. Rejection. ימין ושמאל תפרוצי את השם תעריצי. ימין ושמאל Do you see the reflecting pool in DC? את השם תעריצי. איך האב עס נישט געזען, אבער איך ווייס פון וואו דו רעדסט. וועלכע aspect פון עס? אז the media איז געווארן אינגאנצן צעדרייט, אז מען גייט עס מאכן ווי א pool. און מ'האט גע spend אזויפיל געלט, ווייל ביי Obama's צייט האט מען גע spend 30 מיליאן. איז יא גארנישט געשען. על ידי בן פרצי. ווייס נישט וועגן Trump זיין א president, but construction איז ער זיכער אין. ונשמחה ונגילה. So קענסט נישט אוועקנעמען construction קענסטו נישט. Bye, bye, bye. La, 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 la. על ידי בן פרצי על ידי בן פרצי על ידי He started filling it up? Nice. Hopefully גייט עס אויסקומען beautiful. Like hopefully גייט עס זיין like shine blue. קענען דורכפארן. דורכפליען מיט די helicopter, כאפן א ביסל video. ונשמחה ונגילה ונשמחה ונגילה אוועקנעמען פון אים קענסטו נישט די וועג, וויאזוי ער control ט זיין image in how he gets himself out there. Marketing. איז אייביג relevant. ונשמחה ונגילה It doesn't feel like he's accomplishing things in the first month. מ'קען נישט זיין great all the time, colorful shorts. Like, ס'איז נישט נאר ער, ער איז נישט קיין קעניג. It doesn't go to his will. ובצהלה מתוך אמונה להשיג גבולה. בואי חלום בואי און once the deals זענען שוין done, וואס נאך deals קען מען מאכן? La, da, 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 oh, yeah, da, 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 da. The previous president איז געווען asleep at the wheel, so ווייס נישט, דו compare צו אים. מ'האט געזען, אז ער וויל מאכן א rally for 250 years of America, די גרעסטע rally. לאמיר זען, צי he's gonna be able to pull some strings. דודי לקראת כלה. כדי שבת נקבל Tidibadadam, tidibi. צאלט מען אונטער 29,000, חברה. Walking deal? He's building a UFC fight in the front of the White House. יא. ער בויט עס נישט. Dana White, UFC בויט עס. איך האב ליב געהאט, ווי ער האט געזאגט וועגן the Eiffel Tower. The Eiffel Tower האט נישט געדארפט דארט זיין, אין Paris. עס האט נאר געדארפט זיין up פאר די fair. איז האבן עס דארט געלאזט. So די זעלבע זאך זאגט ער וועגן די UFC זאך. He just knows how to rattle up these people. קענסט נישט אוועקנעמען זיין talent. Bitcoin, it's 60,000. It's a joke. פארוואס איז עס a joke? פארוואס איז עס a joke? Because it's selling off now a little. ס'קומט, איך מיין אויף די 12טע נעקסטע וואך, בין נישט זיכער, exactly וועלכע טאג קומט די גרעסטע IPO, SpaceX, גייט זיין, קומט ארויף אויף די market, גייט ווערן public. So, אבער געהערט rumors, אז מענטשן פארקויפן אנדערע געלט, no, צו קויפן די נייע IPO. אדער יא אדער נישט, but Shabbos, Bitcoin 61,000. נא, Statue of Liberty געדארפט, Statue of Liberty געווען א present. ווייסט, ווען מ'האט געבויט די Statue of Liberty, האט ער געהאט די קאפ, ווי ער האט עס געבויט, די מענטשן האבן באצאלט געלט, עס צו זען, אז זיי קענען fund ן the rest פון די Statue of Liberty. גוט שבת, גוט שבת, גוט שבת. We need to buy now. די ווען ער זאגט buy the dip, פרעגט ער מיט וועלכע חלה. Da. Ja. Oh, ja. Rabba da da. Oh, ja. יידעלע, גוט שבת. הייליגער שבת, Nice, colorful shirts. Glad I had a small part of it. גוט שבת. שרייט גוט שבת. יידעלע, גוט שבת. הייליגער שבת, ליכטיגער שבת, שרייט אלע גוט שבת. Oh, yeah, mama, mama. Di-di-da-da-da-da. Chavez, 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 Chavez. Di-di-di-da-da-da. Oh, yeah. Da-da-da. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, my. Bye, bye. The Jewish people, we don't eat meat in the morning. דאס איז וועגן coffee? אבער וואס עסט מען נישט? ווער זאגט אזוי? אוי וויי. שריי. שבת עסט מען נישט טשולנט? Like bacon, eggs and cheese? Okay, ס'מוז נישט זיין bacon. ס'מוז נישט זיין cheese. אייער מיט steak. הייליגער שבת, ליכטיגער שבת, אלע שבת. Na na moi, na na moi, na na moi, na na moi, na na Tiri-doi, ma ma moi, ma ma moi, ma ma moi, ma ma ya. Tiri-da-da-da-da. Colorful shots, אבער אונז עסן מיר egg and cheese מיט די אין די הארץ, מעסט זיך אויף. Ja. How many times a week is normal? צו סאך פון עפעס איז נישט גוט, so I would say three times a week, two times a week. Mixing it up a little is good. Hold on. צום ענדיגן די live מיט די מיט דעם weekend. מיט די ניגון, ס'איז 7 מינוט לאנג, so. איי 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 איי. אוי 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 רם אוי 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 איי מא אוי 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 אוי. נפשי חוילה סהבו סייחו. וויל ווי די market פארט אראפ, Bitcoin 60,000, ס'איז יעצט געדראפט, ס'איז יעצט געדראפט א טויזנטער. Feels like it's going down. זילבער, $69. Nice. כ'האב אזא שטיקל reverse psychology מיט זילבער. What? $69. Let's go. איך וויל עס צוריק זען ביי 40. דאס איז מיין שבת קודש נפשי. Oh, אלעס טראסקעט. Wow, 4300. Crude oil 91. Bitcoin 60. נפשות ישראל ישראל 10 אזייגער. נופך צייל כנופך יחזור. היי סהוה יחו. Sam Bam Wham. What a surprise. Hello and welcome. נישט א reversal. Rejection. I spoke to Silver, he said he's giving up the fight. You win. I'll take it, I'll take it. דאס איז נאר, ווייל איך האב געמאכט reverse psychology. איך האב געזאגט, איך וויל ס'זאל ארויפגיין צו 100. זיי געגאנגען, יא? ווילסט דאס אויף 100? Crash, crash, baby. שבת נוים שלום וישי I mean, the market איז געווען אויף א run אויף ארויף. א וויילע. So יעצט נעמט עס, I guess, א שטיקל back seat. ווייל געדענקסט די אמאליגע cars, מ'איז געווען אין די station wagon in the back, און מ'האט געמאכט א short stop און ביסט געפלויגן ביז צו די front, ווי א cartwheel. נישט ממש אזוי, but close. האלט שוין ביי 29,000. 29,007. אוי שבת קודש. No, I don't know. I don't know. איך טוה עס נישט לאנג, Sam, צו וויסן. To be quite honest. Question is, איז דא מער stupid buyers? Buy now? Sam זאגט buy now. יא, איך האב שוין אמאל אזוי געהערט. ס'איז strategies. דו האסט א strategy? יא. און אז דו ביסט green אויף די strategy, שיק אריבער אן email מיט די, וויאזוי דו טוסט עס. זאג מיר א ביסל insights. Big V reversal. א גרויסע reversal. Okay. דארף עפענען אן account, וואס הייסט Sam Bam Wham. און וואס Sam Bam Wham זאגט, טוט מען. יא? Sam, נעם עס נישט אז איך טו נישט וואס דו זאגסט. It's just, we gotta stick to what we stick to. די טעסט. געגעבן א test. הא? וואס איז דאס? Trend line, support and resistance. יא, פארשטיי. I hear what you say. Order filled. יא, יש כוילע נפשי חוילמאס אבו סייד חובו. די לענגסטע או וואס איך קען. Alright, חברה. ס'איז געקומען די צייט. מיר דארפן זיך געזעגענען. דארף זאגן goodbye. קיינמאל נישט easy. No matter how many times I try. But I gotta do it. וויל איך פאר יעדער איינער געווען א לאנגע צייט, א קורצע צייט. פאר יעדער, אלע וואס האבן געליקט. חברה זענען subscribers, thank you. Members, I really do appreciate it. Never mind, huh? So guys, never mind. Pull them back. Not financial advice. But thank you all for being here. I really do appreciate it. I hope you have a good Shabbos, מיט an amazing weekend, whatever boats the float. And we'll see you all next week. I'm going to try to make lives in the middle of the week, but די מערסטע וואס איך push מיך איז Fridays, so try to be consistent on Fridays for sure. All right, peace and love, and we'll see you all next time. Until next time, stay kind to one another.